다 도마델이야 아주 근데가게 에 근데 남발에 나는 신기 Więc najpierw chciałbym pozdrowić wszystkich członków Sangi z klasztorów męskich i żeńskich, z różnych ośrodków dharmy, wszystkich przyjaciół z całego świata. Chciałbym 다들이 pozdrowić Was wszystkich. 근데 님마 개발을 차디 거래 제가 다들이 Więc dzisiaj mamy już 8. dzień naszych nauk 대하다 가장 i będziemy omawiali okres rozwoju filozofii indyjskiej. 다 이제 심내 뒤를들이야 예여입니다. Więc wcześniej omawialiśmy okres wedyjski, okres brahmański i teraz przyszedł czas na okres rozwoju, okres filozofii i to są jakby te trzy główne jakby części późniejszego okresu wedyjskiego. Dzisiaj przechodzimy już do tego trzeciego, czyli do okresu rozwoju filozofii indyjskiej. W tym okresie Ariowie zaczęli się już tak na dobre osiedlać w Dolinie Gangesu. Czyli oni przyjęli dużo większy obszar kraju pod względem politycznym czy pod względem rozwoju literatury. To był okres wyraźnego rozwoju indyjskiej cywilizacji. Na przykład jeśli chodzi o politykę, to rejon Magady, kraj na początku okresu brahmińskiego, czy też pod koniec tego okresu brahmińskiego, wszyscy wiedzieli o Magadzie. To było jakby główne miejsce, główny taki obszar rozwoju w kraju, w którym następował bardzo szybko rozwój. Spójrzcie na tą mapę. 다데 디추 관계 추규리야도 차디 오르바데 차디 오르바 다드네 Więc tu jest ta dolina Gangesu, tak? Więc z Punjabu oni jakby Ariowie przenieśli się do tej doliny Gangesu i ich kraj zaczął się powiększać dość znacznie, prawda? Zaś na mapie po prawej stronie widzimy dodatkowe królestwa, które pojawiły się właśnie w tym okresie, a to jest Magadha. I to był bardzo ważny region kraju. Jak wspomniałem wcześniej, za czasów okresu brahmińskiego wszyscy wiedzieli o Magadzie. Zaś w czasie rozkwitu filozofii staroindyjskiej to był najważniejszy region w całej kraju i królowie tego regionu praktycznie przejęli kontrolę nad całym krajem.
Kiedy buddyzm się pojawił, on jakby głównie rozwój buddyzmu rozpoczął się właśnie w tym kraju, jak wiemy, szczególnie za czasów króla Chandragupty, którego uważano za Chakravartina. On również był właśnie królem tego królestwa Magady. Więc kiedy można powiedzieć, że Magada jest w północnym centrum Indii. Na południe zaś pojawiło się drugie królestwo Andhra, czyli dzisiejszy Andhra Pradesh. I to był jakby drugie takie centrum polityki i kultury. Czasami społeczności tych dwóch królestw jakby walczyły troszkę ze sobą. O ile dobrze pamiętacie, Drawidianie część tych ludów została zepchnięta przez Ariów na południe kraju, prawda? I wygląda na to, że oni właśnie głównie tworzyli to królestwo Andhra. I w ten sposób rozwijały się jakby dwa bardzo duże królestwa w Indiach. Z czasem indyjska cywilizacja rozprzestrzeniła się na cały teren Półwyspu Indyjskiego. Z początku to była tylko północ kraju, natomiast z czasem rozprzestrzeniła się na cały Półwysep Indyjski. Więc teraz skupmy się nieco na tym rejonie, na Królestwie Magady. To jest Królestwo Magady między VI a IV wiekiem przed naszą erą. Czasami to królestwo było trochę większe, czasami mniejsze. Główny rejon Magady jest taki najbardziej brązowy i to był najważniejszy rejon starożytnych Indii. Szczególnie w tym wieku rozwoju filozofii. To było centrum nie tylko polityki, kultury, ale również centrum rozwoju buddyzmu. Bhagavan Buddha spędził połowę swojego życia właśnie w Magadzie. Większość jego uczniów pochodzi właśnie też z Magady. Więc jeśli chodzi o buddyzm, to był najważniejszy wtedy kraj, tak? Kraj pochodzenia buddyzmu. Więc to jest jakby ten jakby niższy i nieco bardziej wschodni teren Doliny Gangesu. Oczywiście różne dynastie królewskie rządziły Magadą i był taki czas, że
że to królestwo obejmowało bardzo duży teren na północy Indii, Nepalu, dzisiejszego Nepalu i też spory teren na południe. Więc w zależności od tego, którzy królowie rządzili tym krajem, to królestwo się zwiększało lub zmniejszało. Tak czy inaczej, jest to najważniejsze królestwo w historii Indii w zasadzie. Wczoraj wspomniałem o tekstach tak nazywanych Purany. W tych tekstach zapisywano historię właśnie tych królestw i historię królów i tak dalej. Jakby to jest taki gatunek indyjskiej literatury, który zawiera różne teksty i w których omawia się wiele różnych tematów, na przykład jak powstał świat, jak powstali różni bogowie, jak królowie się pojawili na ziemi, jak różne religie pojawiły się na ziemi i tak dalej. To wszystko jest opisane w Puranach. Purany zawierają też wiele legend, wiele traktatów filozoficznych, wiele innych tekstów powiązanych z religią hinduistyczną itd. Wiemy, że wiele z tych tekstów nie doczekało, jakby zostało zniszczonych. Te teksty, Purany powstawały przez mniej więcej do czasu niedługo, jakby ich powstawanie skończyło się niedługo po odejściu Buddy. Więc w pewnym sensie jest to bardzo, bardzo młody gatunek literacki w Indiach i bardzo, bardzo ważny dla właśnie tego okresu rozwoju filozofii indyjskiej. Więc w Puranach opisuje się właśnie królestwo Magady. Pierwsza dynastia królów Magady nazywała się Haryanka. Ale wygląda na to, że ten region istniał już jakieś 200 lat przed tą pierwszą jakby znaną dynastią Haryanka. Ale nie ma żadnych wzmianek, jacy to byli królowie i tak dalej, wobec czego pierwszą dynastią, o jakiej wiemy, jest Haryanka. Ta dynastia również rządziła 200 lat i zrodziła 10 królów. Buddha urodził się właśnie w tym czasie. Wówczas w Indiach było 16 wpływowych królestw. Drugą dynastią, która rządziła w Magadzie około 60 lat, była dynastia Shaishunaga. I na nią złożyło się dwóch królów. Różni uczeni jakby dyskutują na temat tego okresu, jak on faktycznie wyglądał, ale nie musimy w te szczegóły teraz wchodzić.
뻗에 가르슬라면은 다 Wówczas 난다스야. nadal istniało 16 wpływowych królestw. Następną dynastią była dynastia Nanda. Nanda znaczy radosny. I ta dynastia rządziła w Magadzie 100 lat. Miała 10 króli, a ostatnią dynastią była dynastia Chandragupta. Przepraszam, rozpoczęła się od króla Chandragupty, który ustanowił dynastię Maurya, a król Ashoka był najprawdopodobniej wnukiem Chandragupty. Więc to było takie krótkie wprowadzenie do Magady. Będziemy mówić o wielu różnych zdarzeniach, wydarzeniach jeszcze, które właśnie odbyły się w tym kraju, w tym królestwie, takie jak narodziny Buddy i tak dalej. Teraz przejdźmy do sutr. Czym są sutry? Gdy pojawiły się, gdy rozpowszechniały się Upanishady, Brahmini jakby wkładali wiele wysiłku w utrzymanie prastarych zwyczajów i tradycji, ofiarowania, wykonywania różnych rytuałów ofiarnych i tak dalej. To było dla nich bardzo ważne. Podobnie wszyscy zwyczajni ludzie również uważali, że wykonywanie tego rodzaju rytuałów jest bardzo ważnym elementem ich życia. Więc to po prostu był stały element życia. Więc Brahmini kontynuowali wykonywanie tych rytuałów i nie chcieli tego porzucić. Ale Brahmini widzieli, że pojawia się wiele różnych nowych filozofii, idei i że te filozofie i idee jakby wprowadzają pewne wątpliwości co do znaczenia, czy też w ogóle zasadności rytuałów. Ponieważ Brahmini chcieli zachować swoją pozycję społeczną, oni zaczęli jakby szkolić, czy też edukować ludzi. I jak to robili? Więc oni stworzyli jakby system kształcenia podzielony na różne klasy i zaczęli po prostu uczyć społeczeństwo. I uczyli ich głównie na temat o systemie kastowym, o hierarchii społecznej, o odpowiedzialności jakby różnych kast i tak dalej. O różnych rytuałach, procedurach związanych z tymi rytuałami i tak dalej, i tak dalej. W tym celu stworzyli takie podręczniki. Podręczniki były oczywiście takim skumulowanym, skróconą formą tekstu, który łatwo było zapamiętać. I tego rodzaju teksty nazywano właśnie sutrami, czyli po tybetańsku do. Kiedy mówimy sutra, to ten słowo znaczy nić, czy też sznur, łańcuch, coś takiego. Ono pochodzi od słowa sif, który również znaczy szyć.
jest tak jak tworzenie łańcucha kwiatów, tak? Więc to jakby znaczyło, że znaczenie czegoś większego sprowadza się do kilku najważniejszych słów. Chodziło o to, że te teksty były bardzo krótkie i w krótki, zwięzły sposób oddawały znaczenie filozofii brahmińskiej. Robiono to po to, aby ludzie mogli je łatwo zapamiętywać. Bo nakazywano kształcenie wprowadzane przez Brahminów, nakazywało zapamiętywanie uczenie się sutr na pamięć. Pierwsze sutry pojawiły się najprawdopodobniej w VI wieku przed naszą erą, a ostatnie nawet pojawiały się nawet na przełomie wieków. Na przełomie tysiącleci, czyli gdzieś około I wieku naszej ery. One zawierały, tak naprawdę one powtarzają treść Brahmanów, ale w taki bardzo zwięzły, krótki sposób. One jakby nie zawierały, nie wprowadzały niczego nowego, żadnej nowej treści praktycznie, kiedy porównujemy je z Brahmanami, tak? Więc nawiązywały do całej literatury wedyjskiej. Ale oczywiście Brahmany i różne inne gatunki literatury wedyjskiej były bardzo długie i rozległe, a sutry są w takim zwięzłym odpowiednikiem tych tekstów. Są proste, krótkie, łatwe do zapamiętania. Często też pisane wierszem. Ponieważ były pisane wierszem i w takim samym rytmie, było bardzo łatwo je zapamiętać. Brahmini kształcili dzieci. Oni zajęli się kształceniem dzieci wówczas i dzieci tego rodzaju wierszowane teksty łatwo zapamiętywały. Dość trudno zapamiętać prozę. Teksty napisane wierszem, pisane w takim samym rytmie, były dużo łatwiejsze do zapamiętania. Więc sutry były pisane wierszem i składały się tam z różnej ilości strof. Powstawało wtedy bardzo wiele hinduskich sutr. One były takimi podręcznikami. Te sutry były po prostu podręcznikami. Były podręczniki, były takie. My mamy podręczniki jednej szkoły, mamy podręczniki drugiej szkoły, do jednej klasy, do drugiej klasy, do takiego poziomu i tamtego poziomu, prawda? Więc sutry wyglądały dokładnie tak samo. Były sutry jednej szkoły filozoficznej, innej szkoły filozoficznej, dla dzieci, dla bardziej zaawansowanych uczniów itd. Niestety większość tych sutr zaginęła, zostały zniszczone. Więc to, co przetrwało do dzisiejszych czasów, zostało bardzo niewiele sutr.
Większość z nich zaginęła. Musimy przede wszystkim zrozumieć, że istniały różne szkoły, czy też tradycje filozoficzne w Indiach wówczas. Chciałbym przekazać Wam, jakie były główne szkoły filozoficzne w owym czasie. Można je podzielić na 3. Pierwszą sekcję, pierwszą grupę stanowiło 6 jakby gałęzi literatury wedyjskiej, czyli to są jakby, wiesz, to jest jakby taki tradycyjny sposób podtrzymywania tej wiedzy i literatury wedyjskiej. Tak, każda z tych gałęzi miała swoją własną tradycję i każda z nich miała swoje własne sutry, które powstawały w różnym czasie. Niestety tylko kilka z nich pozostało do dzisiaj. Więc to jest tych 6 jakby odgałęzień literatury wedyjskiej. Pierwszy kalpa to jest rytuał, siksha to jest czytanie, chandra poetyka, nirukta etymologia, vyakarana gramatyka i jyotisha astrologia. Później nieco więcej o nich powiemy. Drugą jakby grupą sutr była, więc to były 6 szkół filozoficznych. Pośród nich one są bardzo dobrze znane w literaturze buddyjskiej. Samkhya, Yoga, Nyaya, Vaisheshika, Mimamsa i Vedanta. To jest jakby druga tradycja sutr, drugi rodzaj sutr, tak? Trzecią kategorią sutr były sutry związane z dwiema religiami, dżinizmem i buddyzmem. Jakby początki tych sutr wielu uczonych uważa, że wzięły się z Upanishad. Ale to są dwie różne religie, prawda? I one różnią się od tych 6 szkół filozoficznych, o których właśnie powiedzieliśmy. One są zupełnie niezależne od nich. Bez względu na to, czy mówimy o tradycji buddyjskiej czy dżinijskiej, one nie akceptowały tekstów wedyjskich, one nie akceptowały filozofii wedyjskiej. Ale tak czy inaczej, nauki tych dwóch religii były głównie przekazywane w formie sutr, czyli jakby te religie zaadaptowały ten gatunek literacki, tak? Ale
i stworzyły własne sutry. Z początku oczywiście te sutry dżinizmu czy buddyzmu nie były spisywane, były tylko zapamiętywane, czy też przekazywane ustne. My również to wiemy, tak, że słowa Buddy z początku nie były zapisywane. Dlatego te sutry, jakby historycznie rzecz biorąc, nie powstały w okresie wedyjskim, czy też nawet w tym późnym okresie wedyjskim, powstały nieco później. Zostały spisane nieco później. Teraz, kiedy mówimy o tych sześć odgałęzień literatury wedyjskiej, czy też pierwszym była kalpa, czyli rytuały. To jest kilka tekstów, które przetrwały do dzisiaj. Pierwszym jest Śrauta Sutra. Drugim jest Dharma Sutra i Griyach Sutra. Czy też sutra słuchania, sutra dharmy i sutra świeckiego życia. Pierwsza z nich jakby wyjaśnia rytuały wedyjskie. Czyli ona jakby bardzo, bardzo krótko objaśnia rytuały zawarte w Wedach. Drugą Dharma Sutra, to drugim rodzaj tekstów, czyli Dharma Sutra, to są bardzo ważne teksty, które w owym czasie opisywały prawo obowiązujące w tym czasie. I z historycznego punktu widzenia są doskonałym źródłem informacji na temat życia w starożytnych Indiach. Manusmriti, ten tekst, bardzo ważny tekst, właśnie należy do Dharma Sutry. Wiele sutr tej kategorii należy do tego zbioru Manusmriti. Więc te sutry uczyły prawa, uczyły tradycji indyjskiej i nakazano dzieci musiały się ich uczyć na pamięć. Tak, aby oni po tym, jak dorosną, mogli jakby przejąć na siebie obowiązki, które opisane w tekstach, których wcześniej nauczyli się na pamięć. Więc Brahmini uczyli tych dzieci jakby prawa indyjskiego w ten sposób. Wiele tych sutr, jak powiedziałem, nie przetrwało do dnia dzisiejszego. Kolejnym rodzajem sutr tej kategorii były sutry jakby sutry gospodarstwa, czy też sutry życia. Zazwyczaj syn, mąż lub też ojciec mieli jakieś role w rodzinie. Spełniali jakieś role. I to jest ten rodzaj sutr,
opisuje, jakie obowiązki spadają na męża, na syna, na żonę, co wiąże się z narodzinami dzieci, z wychowaniem dzieci itd., itd. Więc te sutry, więc mm, więc wszystkie te jakby czynności życia, te role społeczne, rodzinne obowiązki były opisane właśnie w tych sutrach. One też mówiły, jak rozwiązywać konflikty w rodzinie czy między rodzinami. Wszystko jest opisane z dużymi szczegółami. Dzisiaj możemy dowiedzieć się z tych sutr, jak ludzie żyli w owym czasie, czym się kierowali w życiu. Więc te sutry słuchania, sutry dharmy i sutry rodziny, można by było powiedzieć, to one należą do tej sekcji rytuału. Oczywiście w różnych tradycjach, czy w różnych regionach kraju pisane były różne sutry z tej kategorii. Kolejnym rodzajem sutr były sutry dotyczące czytania. Co to znaczy? W sanskrycie to jest nazywano shiksha. Chodziło o to, że kiedy recytuje się tekst Ved, to należało je recytować w odpowiedni sposób. Niektóre słowa się podkreślało, niektóre się czytało głośniej, niektóre słabiej. Jakich melodii należało używać podczas tych recytacji, jak wymawiać słowa Ved. Wedy były przez wieki zapamiętywane przez pokolenia na pokolenie i każda pomyłka podczas recytacji była uważana za obrazę. Można było w ten sposób obrazić bogów. Dlatego powstały osobne sutry, które instruowały ludzi, jak zapamiętywać i jak recytować później te zapamiętane sutry. Tak, aby można było je później recytować bez żadnej pomyłki. Więc, ponieważ to była tak ważna część jakby tradycji wedyjskiej, że stworzono osobne sutry dotyczące, osobne instrukcje dotyczące recytacji. To są, teraz też mamy takie teksty w buddyzmie tybetańskim, które wyjaśniają, jak recytować mantry, prawda? Oczywiście mało kto z nas do tych tekstów teraz zagląda, ale oczywiście teraz mało kto się tym interesuje, ale tego rodzaju teksty w Tybecie kiedyś powstały i to najprawdopodobniej wzięło się właśnie z tego gatunku sutr, z tej tradycji. W okresie wedyjskim to był ważny rodzaj sztuki, ważny element wykształcenia.
아니 치수 랑강 추베게 링년더 지다 랑강 추베게 룩더 지 근데지 총네 아니 다고 계시므로 차인 다드네 지기 얘라 시바드레 아마다 수바 Teraz trzecim rodzajem sutr były sutry trzeciej czy czwartej? Trzeciej. Myślę, że coś pomyliłam tutaj na tym slajdzie. Okej. Trzecim jest poetyka, czyli czanda. Tak. Może lepiej tak, zrobimy teraz przerwę, a ja tutaj poprawię to, co tutaj bo wygląda na to, że coś się tutaj pomieszało na tym slajdzie, więc teraz będzie pół godziny przerwy. 다드네 리제 얘라 수바드 대비저서야드레 다 대비저서야라 가라사나 Teraz wracamy do tej trzeciej części, do tego trzeciego rodzaju sutr hinduistycznych. To jest poetyka czanda, poetyka dotycząca tekstów wedyjskich, Aryanaków, Upanishad i tak dalej. One z początku to były takie pojedyncze sutry, ale potem jakby ta część sutr urosła do osobnej dziedziny wiedzy. Teraz czwartym rodzajem sutr były sutry dotyczące etymologii. Więc ten rodzaj sutr wyjaśniał trudne słowa zawarte w Wedach. Więc te sutry wyjaśniały znaczenie i pochodzenie tych słów. Około IV wieku przed naszą erą w Indiach żył wielki znawca języka Jaska. Inni językoznawcy sanskrytcy nie mogli się z nim równać. Wszystkie teksty w zasadzie, które zostały na temat gramatyki sanskryckiej, które zostały napisane przed nim, praktycznie nie mogły się z nim równać, więc w zasadzie zaginęły. Przestały być ważne. Jego Jaska napisał dzieło pod tytułem Nirukta. One to były jakby taki zbiór nowych wyjaśnień dotyczących starych słów. Można powiedzieć, że to jest taki leksykon, czy też taki słownik zawierający stare słownictwo. Następnym rodzajem sud były Vyakarana, czyli gramatyka ogólnie rzecz biorąc, które wyjaśniają przede wszystkim gramatykę używaną, składnie gramatyczne używane w Wedach. Później pojawił się wielki uczony indyjski Panini, który
który też znowu podobna sytuacja, że jego wpływ był tak duży, że wszystkie poprzednie teksty gramatyczne zostały jakby zniszczone, zapomniane. Przetrwały w zasadzie tylko te teksty napisane przez Pranini. On żył w północno-zachodnich Indiach, mniej więcej w IV czy III wieku przed naszą erą. I on stworzył właśnie takie sutry, takie podręczniki do gramatyki sanskryckiej. Ostatnio niemiecki indolog Friedrich Max Müller mówił, niemieckie imiona i nazwiska są bardzo trudne do wymówienia. Friedrich Max Müller. On jakby pisał o tym, że w starożytnych czasach gramatyka rozwinęła się głównie w Grecji i w Indiach. Tylko te cywilizacje starożytna grecka i indyjska jakby spłodziły takie teksty, podręczniki do gramatyki, ale kiedy porównamy greckie z indyjskimi, to te greckie są jakby proste i bezużyteczne i są bardzo ubogie. Natomiast teksty, podręczniki napisane przez tego uczonego sanskryckiego Panini jakby są napisane na dużo wyższym poziomie, są dużo bogatsze. Więc wygląda na to, że wcześniej przed tym nie istniała w ogóle taka dziedzina wiedzy językowej jak gramatyka. Natomiast w Indiach w tym czasie ona się zrodziła po raz pierwszy i bardzo mocno się rozwijała. Dzięki tym tekstom można teraz wysnuć taką teorię, że wszystkie języki świata, przynajmniej Europy i Azji, mają to samo pochodzenie, że one wywodzą się z jednego źródła, z jednego korzenia. Ta hipoteza więc wygląda na to, że 2000 lat temu w Indiach tak przynajmniej Panini tłumaczył, że 2000 lat temu Panini tłumaczył to w ten sposób, że wszystkie języki posiadają tą samą matkę, czyli zrodziły się z tego samego źródła. Więc w owym czasie studia nad gramatyką sanskrycką były bardzo rozwinięte, bardzo głębokie. Następnym rodzajem sutr jest wedyjska astrologia, Jyotisha. Ona była bardzo ważna w owym czasie, dlatego i nadal jest, dlatego że rytuały składania ofiar bogom należało wykonywać w określonych dniach, w określonych dniach wyznaczanych przez astrologię. Astrologia jakby mówiła ludziom, które dni są pomyślne, które są niepomyślne.
Więc wcześniej wcześniej powiedziałem o tym, że jedna z tych rodzajów sutr to były sutry dotyczące rytuałów i do nich należą te 3 główne sutry, a pośród nich była Dharma Sutra. I uważam, że powinienem przedstawić tą sutrę, Dharma Sutrę nieco bliżej, gdyż była ona bardzo ważna. Więc ta sutra przedstawiała sekwencje i sposób wykonywania rytuałów. Jak modlić się na co dzień. Jak religijni ludzie powinni żyć. Jakie obowiązki przyjmować na siebie. W jaki sposób, więc ta sutra jakby określała standardy czy też zasady życia ludzi. Ona mniej więcej, ona mówiła o tym, kto jakie role wykonuje w rodzinie czy w społeczeństwie, jak te role powinny być wykonywane i tak dalej. Więc mniej więcej to wygląda podobnie jak pewien zbiór zasad używanych w klasztorach tybetańskich, czy też zbiór prawa w społeczeństwach świeckich. Więc oczywiście podstawą do tej sutry były Wedy. Dla tej sutry były Wedy. Ale ona jakby usystematyzowała wszystkie zasady życia i zwyczaje Ariów. Ona jakby umocniła jakby system kastowy w Indiach. Gdyż przedstawiła system kastowy jako obowiązujące prawo. Teraz oczywiście są teksty, które przedstawiają kasty, system kastowy, bardzo wyraźnie jakby określają, kasty, jakie one są, jakie istnieją, jakie różnice są pomiędzy nimi. Gdyby wiele kast niestety nie pasowało do tych 4 głównych kast, o których wcześniej mówiliśmy. Wiele z początku jakby uczeni nie wiedzieli, co z tym zrobić. A to dlatego, że wówczas istniało wiele kast, czy też wiele rodzajów nowych zawodów, które nie pasowały do żadnej do tej klasyfikacji 4 kast. Dlatego zaczęto tworzyć nowe, kolejne kasty. Pierwsze teksty aryjskie mówiły o tym, że nie powinno być więcej niż 4 kasty i nie powinno być mniej niż 4 kasty. Natomiast z czasem pojawiły się nowe zawody, i role społeczne, które nie pasowały do tych kast. Więc pojawiały się nowe rozwiązania, nowe kasty, wyjaśnienia dotyczące tych nowych kast i tak dalej. Ale
I też pojawiają się różne teksty, które przedstawiały ten pogląd na temat tych nowych kast w różny sposób, zupełnie sobie zaprzeczając. Więc to wyglądało to w gruncie rzeczy tak, jakby każdy myśliciel, który miał jakiś pomysł na to, jak te kasty powinny wyglądać, spisywał te swoje pomysły i to wszystko. Po prostu w czasie, kiedy łączono te wszystkie zasady funkcjonowania społeczeństwa w jakiś jeden zbiór sutr, to ludzie, którzy tworzyli te sutry, nie wiedzieli, co zrobić. Wszystkie źródłowe teksty, które mieli, były sobie nawzajem sobie zaprzeczały. Na przykład. Na przykład. Mówi się, że Dharma Sutra, był taki uczony Gautama, który napisał swoją Dharma Sutrę, który pisał, że jeżeli ojciec należy do kszatriów, matka należy do braminów, to dziecko będzie należało do suta. Aha. Więc, ale inni uczeni wyjaśniali to zupełnie inaczej. Nie ma więc uczeni nie mogli się jakby zgodzić co do tego, jak powinny te kasty wyglądać i co zrobić, kiedy rodzice są z różnych kast i do jakiej kasty powinny należeć dzieci i tak dalej. I różne teksty źródłowe podawały różne informacje na ten temat, przedstawiały różne więc generalnie ktoś miał jakiś pomysł na to, jak to zrobić i tak to zapisywał. To jakby udowadnia, że cały system kastowy był po prostu jednym wielkim wymysłem. On był jakąś taką teorią, którą wymyślali różni uczeni, różni ludzie, spisywali jakkolwiek chcieli. Było królestwo Wideha i było królestwo Magada. W owym czasie to były dwa najbardziej wpływowe królestwa w tej dolinie Gangesu. Ale ludzie zamieszkujący te rejony nie były w 100% aryjscy. Więc wiele ludzi uważało, wielu uczonych wówczas uważało, że skoro ci ludzie nie do końca, że oni są tak, nie do końca nie mają czysto aryjskiej krwi, nie mogą należeć do tych trzech głównych, pierwszych kast. Na przykład oni wtedy na przykład wiedzieli, że gdzieś na świecie żyją jacyś Grecy, bo oni nie mieszkali w Indiach, ale gdzieś tam są, więc oni również jakby dyskutowali, gdzie należy do której kasty umieścić tych Greków.
Oczywiście nie było wówczas zbyt dużej jakby komunikacji pomiędzy cywilizacją grecką a indyjską, ale, ale jakby świadomość tego, że Grecja istnieje i Grecy istnieją, powodowała, że zaczęto wymyślać na przykład, w której kaście należy umieścić Greków. I zaczęto właśnie mówić o tym, o tej, tak zrodziła się ta idea tej czystej krwi, że trzeba, że i wielu uczonych oczywiście mówiło o tym, że praktycznie mało kto należy do czystej kasty, jest jakby przodkiem rodziców, którzy należeli do tej samej kasty i tak dalej. Więc uczeni w owym czasie jakby pracowali bardzo ciężko na to, żeby stworzyć ten system, żeby go ustalić w odpowiedni sposób. W owym czasie wykształcenie ludzi nie było zbyt wysokie. Więc oni tworzyli jakieś dziwne analogie po to, aby przedstawić, jakby sprzedać ludziom te swoje pomysły, które wyglądały bardzo dziwnie oczywiście. Z czasem ludzie po prostu zaczęli wiedzieć, że kasty to jest jakieś prawo natury, prawo bogów. I wierzyli w to. Wszyscy w to uwierzyli. Chociaż to wszystko było absolutnie zmyślone, było po prostu wymysłem czyimś i spisanym przez kogoś. Ale w tym czasie nikt tego nie podważał. Ponieważ nie było żadnych autorytatywnych źródeł informacji na temat kast. Nawet teraz w XX wieku w Indiach ludzie wierzą, wierzą w kasty i uważają, że ten podział jest bardzo ważny. To naprawdę niewiarygodne. To ciężko to zrozumieć. Dharma Sutra również mówi o tym, o rządach, o podatkach, jak uprawiać rolę, jak uprawiać handel, jak zarządzać armią, jak karać złoczyńców i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to jest opisane w Dharma Sutrach. W owych czasach ludzie lubili uczyć się takich tekstów na pamięć, więc uczyli się na pamięć tekstów filozoficznych, ale też w owym czasie już istniał papier, można było zapisywać tego rodzaju teksty, ale oni i tak woleli uczyć się ich na pamięć i recytowali z pamięci. Więc kiedy przyszło do roztrząsania jakichś sporów, do jakiegoś sądu, to sędzia recytował prawo z pamięci. Jeżeli się pomylił albo zapomniał jakiegoś akapitu, no to było tyle.
to nie było żadnych tekstów, na których można byłoby się oprzeć, żadnego prawa spisanego, na którym można było się oprzeć, bo oni wszystko zapamiętywali, ale oczywiście pamięć jest, mogła ich zawieść od czasu do czasu. Więc, ale tak to wtedy wyglądało w Indiach. Na przykład kiedy byliśmy, wygląda na to, że ludzie na przykład z poprzednich pokoleń mieli lepszą pamięć niż my, prawda? Oni pamiętali wiele tekstów, wiele tekstów uczyli się na pamięć. My teraz już nie uczymy się tylu tekstów na pamięć. Mamy tyle książek i różnych innych gadżetów, które nam pomagają, że nie trenujemy tej pamięci, nie ćwiczymy jej. Ponieważ polegamy na tych różnych telefonach i komputerach, nasza pamięć nie jest zbyt dobra. W tamtych czasach było inaczej. Tutaj teraz kolejna sutra to była ta sutra dotycząca zasad funkcjonowania rodziny. W tym czasie ludzie w Indiach ona jakby opisuje tak naprawdę zasady życia w Indiach, ich codziennego, ona dotyczy ich codziennego życia. Wczoraj mówiłem o brahmanach, kszatriyach i wajszach, tych trzech kastach, o ludzi, którzy mieli prawo praktykować religię. Oni przechodzili pewne stadia rozwoju życia, które były, czy też fazy rozwoju, fazy życia. Tak jak mówiłem, że oni mogli rozwijać życie rodzinne i życie dharmiczne, bo mieli jakby podwójne życie. Później z tego zrodziła się właśnie tradycja porzucania jakby domów i przyjmowania ślubowań nisić i wygląda na to, że ona z tego się też wywodzi, z tej tradycji. Ona była, to był styl życia i jakby sytuacja, decyzja, którą w owym czasie doskonale rozumiano. Więc kiedy jest się braminem, i to młody bramin jakby uczył się w wieku 8 do 16 lat, kiedy w kaście kszatriyów uczono się od wieku 11 lat, kolejne kasty jakby rozpoczynały swoją edukację w innym czasie, w innym wieku. Więc brahmini rozpoczynali swoją edukację najwcześniej. Więc kiedy Bramini nosili taki sznurek na szyi, który świadczył o tym, że właśnie należą do kasty Brahminów. Przepraszam, ten sznurek, ten jakby sznur bramy nosili wszyscy członkowie tych kast, kiedy rozpoczynali swoje studia, kiedy rozpoczynali swoje wykształcenie, tych trzech wyższych kast. Więc oni wówczas kto ich uczył? Uczył ich guru.
Guru to było słowo nauczyciela, więc oni udawali się do domu guru. Więc czasami uczyli się 12 lat, 6 lat, 24 lata i tak dalej. Można było uczyć się tak długo, jak się chce. Głównym tematem głównym tematem nauki były teksty były Wedy i polegało to głównie na zapamiętywaniu, na uczeniu się na pamięć tych tekstów. Nie można było, nie można było palić, nie można było wtedy nosić biżuterii, włosy trzeba było związywać na szczycie głowy. Nie można było wtedy też nosić jakichś wykwintnych ubrań, jakichś wyszukanych ubrań, tylko nosić proste ubrania. Trzeba było szanować guru, słuchać jego wszystkich poleceń. A potem i uczniowie ci również chodzili po wioskach i miasteczkach i prosili o jałmużnę. Najpierw jadł nauczyciel, potem dopiero uczniowie czy też dzieci mogli jeść. Uczniowie też przynosili wodę, rozpalali ognisko, wykonywali różne rytuały ofiarne. Wieczorami musieli myć stopy guru, przygotowywać jego posłanie i tak dalej. Dopiero potem mogli sami pójść spać. W ten sposób uczniowie studiowali. W tym czasie taki uczeń mieszkał z guru. Był jakby członkiem rodziny guru, był jakby jego służącym. Uczniowie pracowali zatem bardzo ciężko. Ale dzięki temu, jak wierzyli, osiągali mądrość swoich przodków. Więc uczniowie mogli mieć wielu guru, mogli przechodzić z jednego guru do drugiego. Jak przychodzi na koniec, składali dary guru i wracali do domu. Więc to była tak by faza życia polegająca na zdobywaniu wykształcenia. Kolejną fazą życia było życie rodzinne. Czyli po skończeniu tego wykształcenia należało się ożenić, czy ożenić i wypełniać obowiązki życia rodzinnego. Więc najpierw Brahmin był uczniem, tak? Potem to było zupełnie inne życie. Potem życie rodzinne było jakby, to była ta faza, była jakby, życia była najważniejsza. Większość ludzi w Indiach byli właśnie takimi gospodarzami. Mieli swoje domy.
życie rodzinne wymagało wykonywania wielu różnych rytuałów. Niektóre codziennie, niektóre w określonych dniach, miesiącach itd. Potem następowała faza życia w lesie, czyli udawania się na leśne odosobnienie. Czasami słyszymy o mistrzach, którzy właśnie jakby opuszczali dom i przenosili się do lasu. Dlaczego? Ponieważ tam nie było nic innego do jedzenia, więc ludzie jedli korę drzew albo jakieś korzonki drzew, rośliny, więc to była bardzo uboga dieta. W tym czasie trzeba było wykonywać wiele praktyk takich jogi, medytacji i tak dalej. Więc to była taka faza życia duchowego. Czwartą fazą życia było przyjmowanie ślubowań i asceza. Czyli to była taka faza życia, w którym goliło się głowy i się opuszczało świeckie życie, takie zwyczajne życie zupełnie. W zasadzie porzucało się wszelkie fizyczne przedmioty oprócz swojego ciała i miało się jedną szatę, jadło się jeden posiłek dziennie. Można było żyć tylko z datków, z jałmużny i nie można było spędzić w jednym miejscu dłużej niż jedną noc. Trzeba było cały czas przenosić się z miejsca na miejsce. I przez cały ten czas trzeba było recytować Wedy. Medytować nad jany. I jakby w poszukiwaniu natury świata, czyli chodziło wówczas o tym, prawda, żeby się połączyć z Brahmą i w ten sposób osiągnąć szczęście wyzwolenia. Dlatego mówi się o tej fazie, o takiej fazie życia bikszu albo o życiu duchowym i tak dalej. Będziemy jeszcze o tym rozmawiać. Jeśli chodzi o naszą tradycję buddyjską, czyli to często mówimy o bikszu, o wyrzeczeniu, o porzucaniu życia świeckiego i tak dalej. Te wszystkie rzeczy istniały już w Indiach, zanim pojawił się Buddha. To jest bardzo ważne, aby to zrozumieć. W ten sposób łatwiej zrozumieć, jak się zrodziła tradycja mnisia za czasów Buddy. Dlaczego mnisi wówczas
wyruszali w poszukiwaniu jałmużny i tak dalej. Więc ta cała dolina Gangesu była bardzo płodna. Ludziom żyło się bardzo dobrze. Mieli dużo jedzenia, mieli wiele jedzenia, którego nie potrzebowali, wiele resztek, e, więc gdy ludzie przychodzili, prosili o jałmużnę, to, mm, to otrzymywali tą jałmużnę. To nikt nie miał problemu z tym, żeby podzielić się swoim jedzeniem z kimś jeszcze. Więc to jakby świadczy o tym, że ludziom żyło się naprawdę dobrze. Przecież gdyby nie mieli co jeść, to nie mieliby się czym podzielić. Więc pola były płodne, rolnictwo się rozwijało, wszyscy mieli wbród jedzenia i dzięki temu w tym miejscu mogła rozwinąć się tego rodzaju tradycja. Ale trzeba pamiętać, że podjęcie tego życia duchowego też nie więc niektórzy podejmowali tego rodzaju życie takich ascetów, wędrownych ascetów, tuż po swoim okresie kształcenia. A czasami tak robili ludzie, którzy jakby przechodzili już na emeryturę, czyli oni jakby już wychowali dzieci, już mieli dość życia rodzinnego i wtedy porzucali to życie i mogli się zająć życiem duchowym w wieku na przykład 60 lat. I wtedy podejmowali się właśnie jakby a ludzie ludzie najbardziej zainteresowani takim właśnie wyzwoleniem mogli to robić tuż po zakończeniu swojego okresu kształcenia, edukacji. Tak czy inaczej, było wielu takich wędrownych ascetów, którzy jakby mieli za sobą wszystkie te fazy życia, tak? Od wieków. Indie były krajem innym niż inne kraje świata. Miała swoje własne tradycje, swój własny system kształcenia, swoje własne praktyki religijne. One rozwinęły się w pełni właśnie tylko w tym kraju. Mm. Więc i ludzie wtedy wierzyli, że przejście przez te wszystkie fazy życia, kształcenia, rodziny, takiego życia leśnego i tej fazy zupełnie duchowej jest bardzo ważne, że wszystkie te fazy życia są wartościowe i warto jakby przejść je wszystkie 4. Następnie Następnie mamy rozwój starożytnych indyjskich rodzajów wiedzy. Na przykład wiedza astrologiczna, o której wspomniałem wcześniej, była bardzo ważna, bo wtedy wiadomo było, którego dnia należy wykonywać które rytuały i tak dalej.
Więc astrologia, również gramatyka, poetyka, filozofia, wszystkie te rodzaje wiedzy były powiązane z religią. One wszystkie jakby służyły, wszystkie te zakresy wiedzy służyły rozwojowi religii, praktykom religijnym. One niczemu innemu nie służyły w zasadzie. 다 다르세야 가르쳐 주면 나의 Jeżeli 낭아 mówimy o gramatyce, 만호와 신약 도 아니 다르 gramatyka była studiowana po to, aby dobrze rozumieć Wedy. Czytanie było ważne po to, żeby dobrze wymawiać, recytować Wedy. Filozofia była ważna dlatego, aby zrozumieć naturę Boga i w ten sposób jakby rozwinęły się te różne zakresy wiedzy w Indiach. I one się tam rozwinęły, jakby to one rdzennie stamtąd pochodzą. To nie jest tak, że mieszkańcy Indii praktykowali do innych krajów albo przybyli jacyś przybyszy z innych krajów i ich tego nauczyli. Podobnie w ten sposób rozwinęła się indyjska medycyna. Ludzie bardzo często ofiarowywali bogom zwierzęta i bardzo często konkretnym bogom trzeba było ofiarować albo serce, albo wątrobę, albo taką czy inną część ciała, więc ludzie musieli otwierać jakby zwierzęta i dobrze poznawać części, anatomię tych zwierząt i w ten sposób zaczęła się powoli rozwijać indyjska medycyna. Że wielu mówiło, że medycyna powstała dzięki błogosławieństwu bogów. Ale wiele jakby traktatów jakby takich medycznych zapisano już wtedy w sutrach. Podobnie jest z indyjską matematyką. Ten system dziesiętny pochodzi właśnie z Indii. Arabskie cyfry, które później upowszechniły się w Europie, również pochodzą z Indii. Więc ten podział właśnie na 1, 10, 100, 1000 i tak dalej, to wszystko, ten system zrodził się w Indiach. Podobnie te cyfry od 1 do 0, czyli od 1 do 10, właśnie Arabowie przejęli od mieszkańców Indii. To oni właśnie wymyślili 0. 0 wzięto ze słowa pusty. Shunya, mówi się shunya. Shunya jest pustością, tak? I shunya też określa cyfrę 0. Podobnie geometria, czyli tworzenie kształtów, również jakby zrodził się w Indiach po to, aby tworzyć mandale. Geometria służyła tworzeniu mandali.
jaka ma być szerokość, jaka ma być wysokość, jaka ma być głębokość i tak dalej. Więc w ten sposób mandali, w ten sposób właśnie zrodziła się geometria. chulu yer Więc znowu wszystkie te rodzaje, wiedzy, te zakresy wiedzy były powiązane z indyjską religią. Niestety nie przetrwało zbyt wiele matematycznych traktatów napisanych w starożytnych Indiach. Teraz alfabet indyjski. Tak jak mówiłem na początku, gdy powstawały Rigvedy, nie było pisma, nie było alfabetu, zapamiętywano wszystkie teksty. Potem z czasem, kiedy sanskryt zaczął się rozwijać, to przekazano i jakby zaczęto spisywać Rigvedy, a więc musiał się pojawić alfabet. Pierwszy alfabet indyjski to był alfabet Brahmi. Brahmi skrypt to jest ten właśnie tutaj na tym obrazku. O ile pamiętacie, w cywilizacji Doliny Indusu istniało pismo, ale nie możemy go odczytać. Natomiast ten system alfabetyczny dotyczy sanskrytu i właśnie nazywa się alfabetem Brahmi. Kolejnym alfabetem, dalej ten alfabet przekształcił się w kolejny alfabet wykorzystywany przez króla Ashokę. Kiedy pisano niektóre z tych rodzajów systemu alfabetycznego pisano od prawej do lewej, a niektóre od lewej do prawej. Ten od lewej do prawej ten od prawej do lewej nazywany jest karoshti. To jest właśnie ten środkowy. A ten od lewej do prawej to był właśnie alfabet Brahmi. Mniej więcej w IV wieku naszego wieku pojawił się alfabet Gupta. To jest ten właśnie alfabet. Tego alfabetu używano w okresie właśnie dynastii Gupta. Następnie mniej więcej w VII wieku naszej ery ten alfabet zniknął, nikt nie wie dlaczego. Przestano go używać. Potem rozwinął się właśnie ten alfabet Nagari, który jest wykorzystywany do dzisiaj. Około mniej więcej w XIII wieku naszej ery język zaczął się zmieniać i wtedy jakby zmieniono nieco ten skrypt Nagri i zaczęto go nazywać Devanagari. Czyli Deva znaczy Bóg, tak? Czyli to jest jakby taki boski Nagari. I ten alfabet Devanagari jest obecnie
używany we wszystkich językach, we wszystkich krajach wykorzystują, które bazują na sanskrycie. Teraz jeśli chodzi o język, jakich języków używano wówczas w Indiach? Ariowie w północy, tak jak mówiłem, oni najpierw mieszkali na północy, potem stopniowo ich kultura zaczęła poszerzać się na północny wschód i dalej na południe całego subkontynentu. Więc oczywiście w różnych obszarach Indii były różne dialekty, różne języki. I sanskryt zaczął się mieszać z tymi lokalnymi językami. Prakri, czyli tak się nazywały te lokalne języki. Każdy z tych języków inaczej się wymienia. Tak jak w Tybecie my mamy jakby mamy dialekt centralnego Tybetu, wschodniego Tybetu, Amdo i tak dalej. Ale istniał również system, ale i podobnie było w Indiach. Bramini starali się ustandaryzować ten język i dlatego mniej więcej w V wieku przed naszą erą powstawały te wielkie traktaty gramatyki sanskryckiej. One miały tego uczonego Jaska czy Panini i później Panini, którzy jakby ich celem, ich motywacją było ujednolicenie języka w całych Indiach. W tamtym czasie właśnie przyjęto, że sanskryt jest takim właśnie najczystszym i powinien być takim właśnie uniwersalnym językiem dla całego subkontynentu. Sanskryt, czyli to znaczy dobrze stworzony język. Ostatnią rzeczą, którą dzisiaj przedstawię, jest takie podsumowanie. Samo się zamknęło. 다가다 릭제 다 거는 시비 릭제 숑다 참시 숑다 도 숑다 바 도이미나. Więc mówiliśmy o Wedach, o Brahmanach, o sutrach. Gdybyśmy mieli je porównać, nie chodzi o czasie, w którym powstawały, tylko o stylu tych gatunków literackich. Więc Wedy powstawały w Pundżabie i głównie dotyczyły bogów. Czczenia natury i bogów. I on był głównie napisany w wierszy. Więc, tak jak mówiłem, Wedy powstawały jakby pod wpływem bogów, tak jakby wierzono, że one powstały za sprawą błogosławieństwa bogów.
Brahmany zostały napisane prozą. To były objaśnienia do rytuałów. To były instrukcje, jak wykonywać te rytuały, jak je rozumieć. I mówi się, że one również powstały za sprawą błogosławieństwa bogów. 에, Też 아랭 później 음, Ariowie stopniowo 무트위니 바 야게 체베 qab리야 아니 잠시 슝드 중원에서 슈이마다 잠시 슝드 중야 녀라서 슈이야 gdy stopniowo jakby przenosili się w rejon rzeki Ganges, Brahmany stały się powszechnie znane, a one są bardzo długie i bardzo trudne do zapamiętania, więc żeby je skrócić, żeby je skondensować, tworzono sutry, czyli takie streszczenia, takie podsumowania, podręcznikowe podsumowania wiedzy zawartej w Brahmanach. Sutry są po prostu podręcznikami, są krótkimi, zwięzłymi, prostymi podręcznikami. I one również były pisane wierszem, ułożone w strofy. Dzięki temu można było je łatwiej zapamiętać. Dlatego Wedy, Brahmany i Sutry taka głównie jest pomiędzy nimi różnica. Na tym kończymy dzisiaj. Jutro mamy dzień wolny od nauk, zaś pojutrze będziemy mówili o 6 szkołach filozoficznych. Kiedy my studiujemy wielkie teksty filozoficzne, to często mówimy o tych niebuddyjskich szkołach filozoficznych. Często porównujemy buddyjskie do niebuddyjskich szkół filozoficznych. Dlatego musimy je przedstawić, a potem przejdziemy do początku jakby tej epoki buddyjskiej. W tym roku przedłużyłem nauki, ale tak naprawdę ten temat jest bardzo obszerny. Można go ciężko jakby nawet powiedzieć wszystko, co można w tym roku. Ale ja nie chcę szczególnie nie chcę jakby szybko przechodzić przez pierwsze nauki Buddy, przez rozwój buddyzmu. Chcę to też jakby przedstawić dość szczegółowo, więc nawet jeżeli nie zdążymy dojść do początków buddyjskiej Vajrayany, to wolę tak czy inaczej przedstawiać ten temat dość szczegółowo i powoli, najwyżej skończyć za rok, czy przejść do Vajrayany za rok, ale omawiać wszystko dość szczegółowo.